Pertama memang harus tetangani siq KUA, hakim. Hakim. Kemudian penanganan hakim apabila mentok, tidak mungkin berkomunikasi dengan siq araq leq penjara. Atau ini berkomunikasi laguq lewat telepon misalnya, lewat telepon. Nah, siq berkaitan kance lewat telepon masih mukhtalafun fih, sedang diperselisihkan. Ndeqman araq ittifaq tentang memberikan perwakilan dengan telepon. Memang araq isiq bahkan sampai menikahkan lewat telepon, araq siq ngangguang. Laguq araq isiq ndeq ngangguang. Jadi, mukhtalafun fih. Nah, untuk lepas daripada khilaf, untuk lepas daripada khilaf, maka harus ke hakim. Apapun keputusan hakim, berarti wah siq melepas khilaf. Idza hakamal hakimu irtafal khilaf. Nah, kemudian apabila misalnya hakim ternyata mentok leq hakim, maka tunu baune pergunakan tahkim. Bau pergunakan tahkim yang merupakan suatu solusi daripada sebuah permasalahan. Sehingga apabila terjadi maraq kasus si kedua beruq nu, keluarga tetap bermusyawarah. Laguq pada akhirnya harus pada hakim atau tahkim. Karena dengan cara demikian, ante dan sampai laun memberikan peluang, dia bau terpisah misalnya kan, dia bau terpisah. Lamun gen terlambat umpama berarti tetap terjadi perzinahan, akan terjadi perzinahan. Maka untuk memangkas, memutus rantai perzinahan ini, ya dia harus bersikap. Bersikap si paling bijak raden hakim atau bertahkim. Nah, bertahkim, lamun mentok leq hakim. Nah, pun apabila misalnya hakim apalagi merekomendasikan baik dengan cara tertulis ataupun yang tertulis. Nah, bertahkim no ya harus biasalah. Berarti pengantin menyerahkan diri kepada dengan si anggapnya adil cocok untuk menikahkan. Yang kau sebut, ya bertahkim lah jalan. Usaha juga harus araq usaha. Amun ndeqne usaha, ndeqman, paling tidak telu kali lah. Araq atas nama singip yang kepeng. Lamun memang isiqne doloq niki ie singip yang kepeng, berarti ie siq nyugulang zakat. Adapun lamun isiq taoq tetoloq niki adalah ie ngipean kepeng dengan sebab ie nyinggaq rekennya. Ie nyinggaq niki kepeng niki jari modalne. Maka ie siq nyugulang zakat. Karena niki milku tam jari syarat salah sopoq mengeluarkan, wajib mengeluarkan zakat adalah milku tam. Sai siq ngipeang. Siq ngipeang. Lamun tetep siq ngipeang kepeng niki, teparan ngipeang kepeng, ie nyugulang zakat. Maka siq ngelola niki hanya sekedar sebagai buruh. Maraq misal maraq niki, gitu. Bangket misalnya. Bangket ite tesuruq gawe bangket. Sai siq ngipeang bineq, ie nyugulang zakat. Lamun siq ngipeang bangket niki ngipeang bineq, ie siq nyugulang biaya, ie siq pokok segala lah. Maka ite siq sekedar menggarap. Maka siq ngipeang bangket, siq ngipeang bineq niki lah ie siq nyugulang zakat. Lamun siq nyugulang bineq, dit siq ngerawat niki adalah dengan siq jari penggarap. Mentara bangket niki bangket dengan, sai siq menggarap dan nyugulang bineq niki ya, ie siq nyugulang zakat. Kepeng pun maraq nike. Jadi boleh jadi kan misalnya A timpal B. A siq bedeang modal. Kemudian modal niki hanya sekedar tesodoq leq si B. Maka siq tetep ngipeang adalah si A. B hanya sekedar mengelola. Mait ongkos dengan pengelolaan kepeng niki. Maka si A lah nyugulang zakat ni. Ataupun apabila ente atas nama yang, pokokne nekene ente wah singgaq kepeng ni, berarti ente ngipeang kepeng ni. Ente ngipeang kepeng ni. Tinggal gemeq nyaur doang leq aku laun. Berarti si B, si pengelola kepeng niki atas nama ie kepeng niki, ie nyugulang zakat. Karena itu pao milik milkul tam kan. Walaupun ne berutang. Apakah ndeqne dengan alasan niki laun masuk dalam gharimin? Gharimin niki mustahik. Gharimin ini adalah mustahik. Nah, jadi siq tepandang dalam hal niki adalah hartene, zakat hartene, ndeqne zakat awak. Ia memang tetap berstatus sebagai gharimin. Laguq hartene niki adalah termasuk milkut tam. Zakat harte. Nah, jadi ia siq menentukan loh. Misalnya, pelinggihde nyodoq kepeng leq sopoq dengan, tetep side ngepen kepeng niki. Siq taoq nyodoq niki hanya sekedar ia nggunayang ia sebagai modal, segale betine terus tebait tipaq ia, mungkin boleh jadi 50% atau 30% kembali tipaq, kemudian 70% tipaq dan si mengelola. Nah, kemudian memang maraq siq beruq niki, ia termasuk masih sangat menentukan hol dan nisab. Misal maraq siq beruq, ia tebeng mulai ngelola kepeng niki lengan bulan mangkin adalah Juni. Bulan Juni tahun 2021. Kemudian beruq tutuq tahun 2021 Desember. Sementara leq EP-ne niki, leq EP-ne, EP kepeng niki, wah cukup hol. Karena laeq ite mulai mengelola saiq bulan Desember umpama tahun sekian lah. Sementara si B, si negel kepeng niki kan beruqne berjalan 6 bulan. Holne berarti ndeqman. Maka oleh sebab niki kembali doang kewajiban tipaq epen kepeng. Minjem di bank, memang lamun kembali kepada syariat juga, kepada syariat, syarat-syarat wajib itu kan harus hol dan nisab, hol dan nisab. Maka apabila ngigaq leq bank baik konvensional maupun bank syariah umpama, maka piran terimaq niki taoqne mulai terekeng holne. Sampai cukup dateng taun mudi, umpama araq beluq bulan Juni taoqne mulai nerimaq, bulan Juni taun 2022, ia taoqne cukup holne. Ia taoqne kewajiban untuk nyugulang zakat apabila syarat-syarat siq lain lengkap. Apabila syarat-syarat siq lain lengkap. Maka dengan alasan semacam niki, siq nyinggaq leq bank niki ndeqne bau teparanin gharimin. Karena maraq siq beruq, gharimin niki adalah status fisik jasmanine. Sementara hartene adalah ndeqne termasuk, tetep ya, ini merupakan zakat harte, kan, teparanin zakat mal, ndeqne zakat anu, ndeqne zakat manusia, zakat mal. Mal. Jadi tetep ya berutang ya, ya tetep berutang leq bank. Laguq hartene kan wah cukup setahun, tengipian, kemudian nisabne. Kan banyak siq berdalih, "Ite doang ente gharimin kan, kepeng ini kan ente nyinggaq leq bank ini." Dia sugulang zakatne. Nah, kalau masih zakat harte nih, zakat gharimin. Gharimin tetep yang mustahik. Nah, lamun zakat tijarah niki kan siq tepandang adalah bendene. Misal mangkin pelinggihde bermodal 500.000 lah. Nendak awis, nendak batik, nendak tali, nendak tambah. Mulai dengan bulan Juni. Dateng bulan Juni tahun 2022, coba kalkulasi rekengnya. Kepeng siq araq leq saat nike timpal barang siq masih. Ternyata karena memang peredaran sangat lancar walaupun hanya 500.000 modal, jadi 500.000 modal, siq tepandang eraqne, ndeq tepandang modal. Eraq leq waktu cukup hol niki. Sampai kepada bentuk tali, misalnya awis, ladik, tambah, segala macam lah siq araq waktu nike, pire ajine barang niki timpal uang tunai. Lamun ternyata tegabung antara uang tunai timpal masih dalam bentuk benda, cukup senisab, wajib sugulang zakat tijarah. Laguq napi jari zakat ndeqne tali. Walaupun memang kan, wa inna zakata min ainil muzakkam. Nah, sesungguhnya zakat itu daripada ain yang dizakatkan. Maksud niki dalam bidang pertambangan, pertanian. Namun tijarah kan boleh jadi maraq sebut bercampur dengan, maka kepenglah siq jari zakat. Ndeqne teline, walaupun teli niki siq ngepeang zakat. Tetap kembali kepada nisab emas. Emas 84 gram. 84 gram. Nah, kira-kira ajin sekenoq-sekenoq niki lah. Ternyata pada ajin maraq 84 gram emas, berarti wah senisab. Cin parane niki. Wilayatul uzma niki adalah kekuasaan yang agung. Jadi apabila ternyata hakim, hakim ndeq presiden, hakim masih langsung berhadapan kance masalah nike, nine jari hakim. Apakah bau langsung hakim senine niki menikahkan sopoq dedaraq ataupun bebalu atas nama jabatan, ndeq atas nama kelamin? Nah, lamun leq dalem mazhab Syafi'i jari kanggo. Laguq niki presiden nine ataupun hakim nine niki merekomendasikan lun kepada salah sopoq pejabat isiq meme. Nah, adapun lamun Hanafi jaqne, inene doang kanggo gaq nikahang. Ya, laeq niki gunayang si anu, Nur Iskandar niki. Nur Iskandar. Araq sopoq wali santri nine. Wali santri nine. Inges anakne kanak niki. Inges anakne. Di balu niki ingesang ie di depan anak. Merariq tetu nikah diriqne. Leq waktu dengan lueq maraq ni, maraq ni sapak pade leq bawaq. Cuma bekeqne si nine ni tipaq lante atas. Anten suruq nikah wah diriq bi kancaku ni. Hanafi turutne, mazhab Hanafi. Nah, yang ndeqne heboh laeq bahwa karena termasuk ie ndeqne biase kan, ndeqne biase berlaku, akhirne tefitnahlah beliau niki sebagai suatu bentuk perzinahan. Mule ndeqne tao mule. Laguq kumbeqne leq pondok, leq pesantren, anakne dengan niki ie bermasalah. Mule jaq syaratne, ngumbe-umbe sine bermasalah, ndaq sampe ganggu kanakne. Kalau mudabbir selain kan ndeqne tao ie. Mudabbir lah sing piang, anu, karena apabila salah harus tindak. Ndeqne tao mesaq memang si beliau endah bahwa mudabbir ini bertindak terhadap anak siq wah jari perjanjian. Akhirnya, ie anten terbuka ibu nu. Terbuka bahwa ku merariq kance beliau, aku nikah diriqku karena menurut mazhab Hanafi. Karena besinaq semamaq lah. Naq semamaq. Akhirnya, ya, yang terbongkar. Nah, lamun mazhab Hanafi, apa, mazhab Syafi'i, jaq ndeqne kanggo. Dalam hadis, Pak, jelas bahwa la yuzawwijul mar'atu al mar'atan. Tidak boleh menikahkan oleh seorang perempuan akan perempuan. Sekalipun side pandang jabatanne. Walaupun sepandang jabatanne, harus memberikan jabatanne kepada dengan meme. Artinya dalam soal menikahkan. Lamun di dalam Tanwirul Qulub, dia harus isim zahir. Karena apa? Pertama kan secara kaedah ilmu nahu, masa jumlah selawat akan kembali kepada jumlah syahadat? Selawat dia harus berdiri sendiri jumlahnya. Kemudian syahadat jumlah sendiri. Ndeqne kanggo bahwa domir syarat leq anu kembali, leq selawat tu kembali kepada jumlah syahadat. Wah berpisah, wah berpisah jumlah. Maka, ya, ndeqne harus ada isim domir. Jadi, di Tanwirul Qulub ya, cukup. Jadi, kanggo baik masdar atau fi'il amr atau fi'il madi. Misal, sallallahu wa salamu, salamullahi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kan fi'il madi. Atau fi'il mudhari, atau fi'il amr. Allahumma salli wa sallim. Atau yusalli wa sallim. Atau salatullah wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang penting araq nilai salawatne, apapun segatne kanggo penggunaan. Yang penting mempergunakan isim domir. Nah, apa isim zahir? Isim zahir. Nah, ini maksudnya adalah untuk lepas daripada khilaf dan sampai menimbulkan keresahan. Kecuali lamun masyarakat wah alim selapuq ni kan dia timbul keresahan. Maraq deriki lueq masih menggunakan isim domir. Lueq ni menggunakan isim domir, laguq ndeq tegubris. Ndeq tegubris, lueq. Terutama sekali si pengaruh-pengaruh si Salafi ni. Ya. Kadang-kadang, mana, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah, salatullah wa salamuhu alaih." Nah, misal, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, salatuhu wa salamuhu alaih." Atau salatullah wa salamuhu alaih. Cukup anu, ndeq narang, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Lalu tertentu tergantung sai ikutin. Yang penting araq mazhab sai ikutin. Mazhab sai ikutin. Memang salat Jibril kan sallallahu ala Muhammad atau sallallahu alaihi. Ini tetap mengacu kepada Syafi'i. Lamun si mazhab lain jaq kanggo penggantian antara barang si zekatan dengan zekat. Misalnya padi, bau tezekatan si kepeng, atau bau tezekatan si beras. Lamun Syafi'i jaq lamun padi, padi wah. Lamun beras, beras. Nah, misalnya berpikir ite, lamun repot lalo, ilon lamun tebeng padi, beras wah langsung pongkaq. Misalnya, harus tebadaq ye. Ne, Ibu, zekat terimaq dengan tiang 10 kilo. Anteq ndaq repot mangkin tiang helerang. Jadi, terimaq juluq niki, padi niki. Laguq tiang siq berjasa untuk minaqannya jadi beras, anteq ndaq repot. Tetep ye, lamun zekat padi, padi. Dan kanggo zekat beras, apa zekat padi sugulan beras. Tapi baraq nike lah. Sehingga ihtiyat. Kadang-kadang Imam Syafi'i, araq taoq sanget molah kadang-kadang. Molah. Jadi dendeq sampai zekatan padi siq kepeng. Karena bareh boleh jadi ndeqman keruan. Apalagi kadang-kadang bareh jual padi leq bangket, ne? Jual padi leq bangket. Ah, sekene mauq ne. Ne mauq ne. Oh, sekene wah zekat ne, sugulan siq kepeng. Anu, berarti ndeqne mengikuti Syafi'i murni. Bukan bertaklid tipaq Imam Hanafi. Ya, makna daripada az-zakatu min ainil muzakka. Lamun emas, emas wah, lamun perak, perak. Jadi zekat. Daripada kebiasaan nominal. Misalnya lamun beras sekilo ya 10.000 misalnya. Lamun 2 kilo 20.000, kelas menengah nih kan. Kelas menengah. Lamun kelas super ya sampai 17.000. Anu, jadi nominal. Termasuk masih zekat fitrah. Zekat fitrah kan bulan Rubi nike, zekat fitrah 35.000. Nominal. Zekat fitrah.